Get the point. Take a step forward. Keba pore mono asomano mino ekiagera monto tayo koyubiya ekera gusiria omonto bwa manyingabo bono nabana gotabye family yonsi yomugaka ege kogera ayana makweli amabe munabana kero konyora oyo minto pita tokaragera nera asigete inkoyuno kule enarenge asakuru kwalia asakuru kugitara ngasingocha asenge chamatanga apita omwanchi twanchete mokora lyo nyasaye bona asenge chiyo timoichana ege kogera nyasaye nabwata chingagi chaye chakiro monto bona bibilia gonte byaiga number 1 ekero tora senseye tomanya makweli naro ekero tora senseye tomanya ngankuru toro ekero tora senseye tokora maya narara to etiquette yo baswaigura bana banyasa ekiagera tukisupaspa tutapata mwana si wetu asiki banta bange mwangire ko swasi kanisa genda unyasa asinyasai yotoko bero tomuganye ekero twamuganyire borwo tekerara che neroraro ne emere muya kware okora bone mkuyamanya goteba iga amaene akweli agaswasinse Yeta ukiaba arumi sano Kebungo kia 17 Ono Koborora Ama kweli Nyakia kita sensei Omonto yokoro kwa Nere Adam Ekera swata makweli agacha Asama abira neke ukenya sai Ekera jinsacha Igagwa Faro tebanga Ama kweli Oyabuire Aseigo Ekera ikia mabira Kera chase Kristo Yesu Bona watu abori wa bana banyasa kera yo mora mwante tago sira anyoro mogima bwali lilieni wakale na kale Biblia inasema nini soma basi nani atanisomea upesi ngaje Yewa umukunga Bona tangazo toka mbinguni bona kwa somo ntoyomo ama kweli akagamba asenye chiro montoyomo bono kobwa mono abubanyorira mabira amoneke ukyuburonge ngakia koroku haleluya somo ntoyomo igotongo chikogamba abana banyasa ama kweli akaletwa no musacha okonku Adam nero tongetwe amona mukayo koro ao lakini aseke ukia mabira asomo ntoyoyomo amabira kera soete ama ene tuanyorire kegwa kia mabira wetera somo sacha okoro ku Yesu Kristo haleluya bona ntoli kuoba iya tabanga senyeto aya igapye bona ntoli kumeni ege totagete kwena na nogosini ege kogera ogosemeria iya tabasige ukiaba Ibrania 11 verse 1 oma gotabanga ogosemeria okobano gwachira abana banyasa ogose 11 verse 1 leta bwango igatugwataniga leta bwango bona abana banyasa iman bono gakyo kwigina na kwa bano maene asa mangana jaseme no one kene kiayo atari korekana na keso kwele noko ekene kerato soma wase wa iman abagaka baba koro babere tukirori mokwa kanye bakirori gere Bode otawanga kwa iman ama ene tonge tue ase chinguru chiringana na ige binto byonsi Water biwaso kyokorwa ase kaini na apeli abamuraba babere oyo maga choro oyo maga baneliga agai
kweli atakirete wana bana banyasaye kwa imani ebukuya teba onya tole no kwigena goto ko bano maene asama ngana asemei none kene keya tarkorekan ekiagara Yesu yatokana gatabi ngwango chari entega ne iria stole no ko bano maene na gotwara imani ngwamo sacho ko Yesu na irane ne kelera irane igabo takuya bachora omanya goteba amaene yatachalegeti kewa swaibo abangina bwato keroboro byabo omaete abantu bane bagotabangati oyero korantagi omoro mbuyonga achwe kama katokora haleluya abanga chiga kune tonga bino mutu ninche nkogote imama to basa koigweta mukura momoto osagote banga choice nomoro ori no buoyo gwatoberi buona ogochakera sieni kogo chegeto ogochakera egotentie pito gorata kogo tasieni kogo tajura gotogoriora maiso mnome jana gotebi to basa koigweka koko ngachoyo mino ekiagera kugoteba aya igona lituikaransa nakona kugamba abantu bamino bobe nyasai gagoteba ngere gakirete kiri ananya mas noigwete yani amarogira Ibrahim ngai kwa mubwata onyoro botigere tata tiria mone ekiagera matuko yo monto arwaine utashikwa onyore tuko igwotige onyago ko ngachwa ni furaha ya Mungu ekiagera amana yagota bana bangachete nona babani aye koranche banginambia mole mama etanga ni ntuchinga ekero musacho gata sikiri nayo ole bobe no bwata matabere ne nkoro no bwate ekero mugako gata likoli organize ayo ole bobe omokungu nero koro kwa greenhouse ogo kengera kinyanya kire greenhouse ebichuni batachetyo kinyanya kinjiri ko byoka nakigwa kengi monto tako wasa mosacho gotaire tigetanda baba taire tibongo baba amago kabere no bwata egento gyokora sabanyasa ako ekisemi no bungai ekerongo soma sigetabu kyabakorosai chini bo chos gochi bisira Kristo Yesu ekero kwa mwegeni no ncho maete na maete gwesi buya kero ntare ko enda kanisa lakini ekero na agende kanisa baba na libo no kare gotachero open susi ani mwanya sai amangana maya no akateki ayasome yotabu kyabakorosai ibere ekabungo kyaye osome isatu kara soma nyu kei ase Yesu kababa imasali akiboli masomo sacho yokoro ku Yesu imasali kinibo cyose na wakikora taki kibisire abana aba bo mugaka some kisemi cyose Yesu onya ne kisemi kikorwa se Yesu garato kago kalinde oma tanje tindigo soka na wanya ukabara kakinye sai mwana no toseni akabana baito mbakari ko enda chini basi tibia tate ga onchuka asoma murokane agaka marugune gentegeke omago ko twabwate bwesyo kagendo mubuko to chikorigera na mataranga ni ntutu iborete chisaire nge chiarenge ga kakiga kibon kakingi tokote bya abantu ga mabako gatoerera tobasa kogoka lakini omonto nyasai chisemi chinseye ekero gwa chanchire yesabe nibo yawo haleluya ebano molishe gwa kumiri njengo kumiyande nganga ligere nkumi ngabantu bandi bagosoka nganchi goteba no teba ninki ngibona gekoba naye nkomoyo ngese yetomenyete saitani no akoreteki mamuro ina tiga marua kaleto mokungu kabsokote university nkobora ke musiko yo murabuse ocha gwanjalika ngasi eringa kigego chako na boyo ne nkai gubana ko ntiokera bu na boyo ne nkai gunga go nkoge nkabano
lakini kalemelinga gakiti ganganye ekego soanda gakinge konyuma ruge soke gakine nchembaleru kanyo monto gotigara maru baba olio kalikire getui no mwalimu no bagenda n'abana bali barabete sababu kitimaga muna Joyce mwa nya kagete gakende kiyankeli geko abana banyasai kera chingaki kibwate gendo kyai kera chingaki amagana ya nakoteki naro tobasa kuchandika ekyagera mabolyo itomo ya kwateki moyale aje chini ibo chance no chigajire ekerota gatega aliengiya no muna bana masajo ndiko ru America ngakirete ngomongina ngayogo to ngamatego to ko matara uwo ngai mbara ini ngango ru America ngo chande bwo tata ni chwayo nkwani ngakonere gesumu nkonyanyara to akobo kimamneso ngaya yango chicha ntagatemere mayo okora ngose senine gari kabora Yesu gakiba no morogi gukube gakiba no ti gakintigere kigioka keroke gakiotige na inje gakintura na taima taraganje no moremu ayango gotura egwo mose twagenda bosongo twasuma elibune to inande toirana ege kogera Nyasaye wanchire ochikire bintebya ekyagera kinibo chonse na wachikorata na ochibisire onye chibisira ase Yesu nora nyara ko chirusi ase Yesu no ngure na ron turai bete bano mwakojo gati no ngo suma elibune ngo chande magenda ne gari aje ngo turai bolyo mokungu ko beke gisirera tanga kende getai meremeye tokora ayamente kebunge kimam ongeza tena hapo chikido nigo ngokwana linganeli ona bana bana terra inga omonto ndataja ko bangaina ana bana koebereria ana bana tiga bono muno aja kore university monto ndetako basabu chine njiko ngaina tata wono iso ochiri monto tigaire nyoko baisi bande mba koebereria mbaba sako chiko kworo kegento gekoro kwa maruo mbaba sako kworo kegento gekoro ku petting mba kworo kegento gekoro ku epuru ebinte bya tusaleri abana baitu basomire lakini sa micho chinchiko ati nchiyo baka nchomo ngina mba buyete ekiagera nchenko nyorande besa yanne nagacha lakini barobwo muna banyora iga nande chakoreki chaso igotini pomangani ko gachabesa abayiboli rara toronke omorumbu mbueliali abakungu abayabono nabagusabira abana chinga kiche abasacha abaja nabakurwe binwaso bakolera Yesu ekiagera abana bamatuka amakora tiki mbaye nanya basomire bagokwane biswahili byasa nivu ono ntoliko baikera babeire abana muna mwaso ire kwaya mona nabaseni inuma taboye lakini inya na abana bikenyoro igwa mwana bali bane basome yatabanga omongina irorereke bunge kibatagara igyakane osenja ingete ingwate be point ngwanye igu baba sako baebera likaibono kwaira nigo ngokwana linganeli bona Paulo agoteba nigo ngokwana linganeli ngamonto ndataja ko bangaina abana bane musitanganywe ekiagera isobano okule bagotaba ngabana twanywa liriba mushori na toko mo akebegi ararenchera mwabeube nayo ragere mino yato mwana gwetene kwayore ano gembalia na gekogera na ikari na asingi chama sikania ekyangwa tabati baba salimu indigeli omonginoli na niriti niritikia inkaiwo wito nkaita igoba ntagete gogotebi abana aba basome otabasa ko baebereria kwana mama naki nonya tindi na inwe aso mobere ndo orabu ayenko ngirora ngo kwana linganeli inga monto ndataja ko bangaina asa mangana ko ebereria igwa ngasiba iga nari chitorora arare bwebeso ngete mambiko tindo kole nando cha kolengere ga kyo monta ko ngaine muna narora basaja bagotanga nga inkyo komboli makungu dikyo komboli no matekero nywete nga nkonyora chitoro
mambirende bogo kigokora mukinga kiyako ekyagera toro nkiriko ba 24 hours osabano gakyaba gaka ine ngete mambingo kibole nande biranga libikora geto mbiyotie oboli Nyasaye na kyogokora ochenchobo gimabwe familia yao mbiyamole abangina kwa macho omukungu no yogo chandikire nka yaye meri nyato go chandikira abana be familia yao ninja nago tebe asenko genda narara abakungu ababoraka inkobero chigwikibire ntana komanya gusoma kungu ino muboraka ngokaganga musacho ena America kale kumbe mugako yega kwitekale kago tagonta bingomongina no hatoko na gusaba gwatoro mugako ne lieta mugako ne gachiete kale agantigera abana batatu nabwo abanyasa nkonyire na abasomire munabana na chiete bironga alinga chokore kurusetio inkabero chigwikibire ono ngacha kumubori omongino nkyo tari gontebeli musacho asakale ngamo gakone mama igasirete kale ingeire getanda kerwe kekoya mbora matarando rata kondoka yani gaki egetanda kerwe aje egetando gekoya yana ngoino mokungo mobora kongeire no anya mwana getakora tiki Nyasaye na seneti ababora ka usaba seseni abangi namona leteta bieme ngago korora bona muna meri atigaire wakoro musacho woko mukwana mukwani nganya saipi onguriro musacha life ka kinchira igorari no akourira ka kyobongo mogutumia no boke aje uno kona gokora igo monena agotebanga na inwe imokweru na inmotigara ababoraka sabera ababoraka kyagera tari rube batumete beri bibilia ne goteba mokungu omoboraka igagotara nabakungu banda abangai kogotara nabakungu bakomina kitukima kogotara nabakungu bagotara muna kitwani peacock wasiririe nka yabo kabaye byeka tebyo monene ngakisa minobo ngaini mbo mokungu omoboraka ogosabo botukono mubaso omonene onyigwe mbo mwegenwa Yesa keroro achetorane no mugako haleluya amen na taimatara mugakanya gogotangana gonta getobo mwegenwa asende onya gogotangana kama tabigono ontagarata ngaota ninyi gwete kwana onye ngotangana obo mwegenu toletara bana bane srakasi baba asako gwako so ikubaragiri otigarake onye koigwete nkonywa more obari questing abana bane tagete mocha nande ninu mokondiri musubati mondete kamtanga ngongo chigokure kamata ibono ntomanye tojo ratangana ngesa mangana ya makweli no bobisi osabano gakyaba gaka bana gambo be mochikane tegasara akitari bobi nkamata ebinanche kogo kumo gakoyo nanche mbo mwegenwa siku ile Bwana ataruti tarumbeta ikidia inyugo gotera gogoteba ngatambeni tatarat yani tutikane mkono tutembee taratibu tuingie mbinguni haleluya amen abangina mubwata matabere nenkoro musacho bono talikole na mukungu musacho bono no yogocha gukura chini bocha ago koebereri lakini ako bintu byo musacho sabajesa ko echinguru tokole meri ebate banga montonde ta koebereria chibesa chete 1000 nebe senke pero na te abantu ngatwabira abantu abanene ndoriko na gosaba muna bano tinga na omoga koma to koma sabarere besa mambi oncho ire ba agotanga igongo soka chibesa tinta getio chibesa chigo soka mugondo nongo tene chimiro gochi chibesa go chigo soka ne biasara njamuna chibesa chikombora na te ba kekenda akorera chinguru na et na bwa to mugondo ngumbwali omonto ante bineri bwayam na leta bangina lilitinga gichiri twagakanirwe mia to chinelibu bangina batano twaga mugondo na leta bana na batano wale ma omotori ongelibu na abagira aba 500 ikakene mistiri na renge na ira 500 wale itachi basa chirankonye ekitachi basa ndagurira abana bana kende maete tumia bangonya sako yete tumia na abalinaki ngete go twate baneti ebe tamia mocha bakore mugondo timbali etinonya ekente nari getie konda
nona banta bagachi emistiri na bali bakoreko contract ni bali bakoe inche mbwato tuli tyo chanoko genda no gwesi byoko be beke bikoro tobyana beke yanga yane nekeranga chibukyane nereso gochi gotinyerie bigari keronkoragira na ikororo na bora kai korera no ekara stai biyamono sane pa enwa basi korogo kyara tunekara ebintonko ibirariko abakungu bansema bachekero bandolire ngoba gotera sukunyuma bagenda omanya korireki hotiga abantu byakoro ya koibore teten ngokoibore teten binto byane bakungu bekenyoromba kolintayo inikiruti mi no tagarata no bata matabere nenkoro inyikaranse to ndamete buna lirinare ko murusinda ndamete eswali getai bono karolire ngina tagukwana mangana twagamba na kolera karecha yacha nemigati na kamunesoni na tagarra enyama yacha amatumba no ara nyamemba lino era yemboli na kamunesoni na tagarra bono kwa yunga kolera akina bana ariko bagera mati yo omaeta kwibwata bieka na matabi bono toraetera totirimbuke ngaya ati atokorera kero togotirumba katutirimbuke ahambia binto byose byacha twaragera twakora naso anyomba muno mukungu ore moyo na rusi 1000 na matabi ngakorera watebese mulinere etransport una bakoline pipi ngachwa ochakire gotebi ori onde gakwarari omwana one gasalitia pi batebese lina moya musoere bono ya musoere bone beserige kumukwani kweli kweli ogo ikabwoya oyunga kolera mbiya naika omwana oyatiga machesa bwate pi nimo gani iga momote byache ege togera narore gisamba bwekebe ngakingo tangana nanyo daide nkiare goteba tare ko nare go chamwa na manyanga beseri naru yanga mbere nate imataratari asara nakora omuchibaranire aseri etari ya Yesu bangina kababa ngai ni twaga chinka aseri etari ya Yesu mokamo muraga nywa mwaga konyora tari eroko bo ngai ni gokobua iga konyora nayo kobo ngai ni komobua haleluya nkore kebungo kyo ebukuniga goteba aso mwana oli bono kugwaso burandi buli nisomera seketabu yo kumanuka nkole 21 kebungo kya 3 ewa mwana oli ono chaba ono ngotebya mwana ora korenka tige kebungo kiraso soma ba somera babandwa erwete lisaka ay mankonyere 21 gerwete galiete kale ya pasa go somare kono. Okay, mbia mono. Oso olio pasta tiga. Olia so mene Mike. Uko manuka 21:3. Yego teba iga. Nasema nkaiwa eliogiri nene likorwase ekirogo. Kelia kiobo. Kaiwa eliogiri korwase ekirogo kiobo nene. Ligoteba. Rora. Obo menyo bwanya sae. Nigo bole amona mwanya bantu. Gendereraje wana ndi wakuba. Ere namenye amona barabwo. Yesu agoteba ere nyasaye na tatore igoro na Yesu ere namenye amona intu haleluya. Mechando nko erere. Okero mugaka kono gukuigore bikombe rengerera mbinguni ya igoro kero toragendo bikombe mbikora tiki mbi. Amatara naranguserete biboko ndera twasikanire ndera kondo kamata munasumari muneto inga kumina akinya tai binto ngoncho kabire gaki yani ebinto mbichenchanga igwa igego teba someni hapo ayo mumurori nene likorwase kero ekerogo kiobo nene igoteba rora obo manyo wa Nyasaye ni igobore amona mwanya bantu ere namenye amona barabwo nabarabwo nababe abantu bae gendererase asi Nyasaye omonyene nabe amona barabwo Nyasaye omonyene naba amona intwe yamona
Ali mbiyamano ki. Ngaki bano goteba. Bantu gwetinga nyete point gete nkwanire nduo. Mbiyamano togenderera. Dali enchoko boli. Botebuku. Ere nantinye. Natinye kiraniga. Ngo ngirore bobi. Aye kwana. Ayo omo ikona toliko ganda style. Ikwana. Wono igago twashua agoteba ngere natinyi kiraririga. Korwa maisabo ama kwilita kobo nonya no kwiumia kosokorera kosobororo mboko bar haleluya ekiagera mangana yeri tangani akorireki mangana ya melingo etare rambali ayale busimama obo mukungu koboka mambichuni ekerenyo niago tabanga think properly, you must think. Igeranya sago konyo korera abantu benyumba yao. Abana bane mosese ni nyoko. Na bora abo mwana omokera kini osese ni nyoko. Kelio konyora motai mama na bwato sirinia tigatolete kabichi kurumage na aturi. Kwa muskuri. Ayekol University gisabu cyabitibero bwate. Esabu cyagitia yamana yogo soma eyende nko egoro ro musiko muyora lete. Sako bali kangara busayi go korera abaiseke view sasa. Ogwake sabu ngango somande chisabu tagitibere ngotigeli. Nyasako konye mambi ndo koro mukungu oyo omukungu entingana. Nchuba no mumuroma na achega go chagasinde. Ntwango tata. Bato data ebyo mwana yamanganaro. 49 verse 25 and 26. Aina ala mangana ngo tiro mwana one na anda menya senkoro ya. Eyo. 49 omo chaka no mwanzo. 49 verse 25 and 26. Tagara royo. Igora eban. Nogo sese ni gugo koru chini baise. Nogo sese nyokoli ogoke eme tenkianda ogo sese ni gugo korundaga na se chimbe baeta bangina na keke ngokanira mokungu amonene ngane chimbero gutariro kone gutianira banga aki echechi kwa kereki ngendo kieke bane bali paya bakora muruti ate baiga ogo sese ni gugo omosaja ngo barenda wote no mokungu ogo sese ni gugo korunda na ande na se chimberega ani ogo sese ni guchimbere na koro kungo koroteki to basako igweka okobwata chimbera sabana bagongete okwora kinyasa na yora kwe otiga bagongete to igwana ni mama endelea chini o sasa ni kwaiso haleluya abaibuli mora ogo sese ni gukwaino nkore ne chinguru asabana na kinkora atebeli mataranga omogaka abana na bakomochera yendo sieke rumorerorerorere to basakurusiringa naga muno korusiringa na somonwa egesa kugiasalikire obali mo soma na abana lili bakorata kuchua ngonko boranga muno yonyura maru tagoja ko ngakero omogaka mutio kipi na matayo mogaka ira na maga ngagenda bwako na kiraniege serie pa na matayo tigatobere nyomba ekiagera nyoba nero yabakorati na dia baraka bagotabanga nkuno moisi toche naye ago guaka bagago tioke ekiagere kiariete tokeriete osabe na baraka osasa no waiso kolenechu aye bano beka ekama chibwa arukai bachiko soma boka ruka ibere kemgo sina 3 tomata ebyo mumuroyo asiye kechabuta ale itato le igoro amanya tata bwa banta ero chira sembere osina 2 ibere ruka ni ibere osina 3 ebwatera ni eyo kwana mama daba mama la kisoma uneli kire ase amachiko monene ngakyo igwete tata munali kire ninja nali munali kira asa amachiko monene kero moisi omotangi okoigorenda yangina bora no moisi omotangi ogwete nje nakora amagosene buguyate sine biria inasema o moisi omotangi
Okigorenda ya ngina ngakera be mama naro kwa mochenu asomo nene. Haleluya. Amen. Mwana utakoro kwa mochenu asomo nene. Kwa sia leo aye no mochenu togenda tamarwa tobasiko ni sabu chimbe obera se kanisa wewe ni mchungaji hata waisikora akole skuru na bakonyoroga tioro chowe pastor siretera Yesu. Haleluya. Ntoko muganelio amaya. Bono to chanda nyoko. Ekerole skuru manya muno kuragira. To basiko kweka gusaba nyoko chibesa lero nande mambi ngayara rusi. Na ana ekore neli bagagenda ali town kore konda. Siringi 200 chaisani nokolie weekend. Omokonye birengere. Abana bajwa mino to basiko banda mwam. Ekero bakosire orangeli Nyasaye etembeli kire igoro tanye bekenzi. Otogonyera abana bina sobuya basiretera Yesu. Amina. Get the point. Take a step forward.